malom Karbi Anglong along, mate Karbi Anglong aro along piso banghini, penan banghini chethangpik don marli atum. Chihungpik. Nangli same theklonglo, neli same theklonglo social media along. Achiklo ta ingthangthe ilitum arnivang pule pute ta henone. Chejeng ron anpin. Achiklo ke heloving alamlo, arni an ilitum ingthangthe. Kedamtang apor ahut sorkar pen same pangdak ponlo. Piso banghini, penan banghini jongsi ke-enlo kedolo pulote phatek tame chethap nangji pu. Sitame halabangso alam pangdak pondet ahut ilitum Karbi Anglong arlo abangke aphai batpik asonsi ilitum theklonglo. Arnivang same social media along same theklonglo. Non malom pu same pardun ron, pardun ron ilitum social media along theklonglo. Komatne atum ke akhai lo sai chongdat along hadak ma chepachorapdet ta dolo. Komatne atum ke dak rong pen bang apiso ke katponli same itum theklonglo. Nangli ta theklonglo, neli pu same theklonglo. La-an apor mate lapuson angdeng rat athengno along nangle-et aphi. Chobonai pen tame cho-upload lo alanglitum. Sitame sorkar mate rat atum thangta pudunde ingsamri asonsi theklong. Lapuson atemon langno ilitum langdun dingpo ma? Mate ilitum aning hangling pacheplang ra nang putan atum puponpo ma? Nanglitum mathatha. Aphi ong nangbat ongsi itum theklonglo Karbi Anglong arlo along post tame. Amtha. Non malom same isi hini a-videos viral pik. Nanglitum a-videos same langpon-iktha. Chong non nang ke, lasi non paklang. Dama tho. Pilo. Namo. Pilo ningje ning, kapulo. Ningje ning lo nang ayata. Ne, pilo nang ningje ning la lagi. Jo. Clearly atum theklong mati. Lahelo, ne cholo, ne loklo, ne bangke. Netumsi chobochipo, netumsi kai dingpi bang dorapo. Lasi Angjirso Hanjangpi abangke lake, ne hem asor kailo pini bangke. Lasi Angjirso Hanjangpi, mate Jirmi Terangpi aporial do-an, adon rap do-an, onghai nihai, ongsar, lapen tipi saiki atum an sitame ning oi rinon. Kopi pen koson unisi lason chemandetlo. Lasi kopai ke itum chehelo ne lapen ke payok ne, chetong ne ang chetong bekpo. Lasi ning oi rinon kadokave ta, Terang hem asor ta. Tame dorapet nangpo ta nang kroikre mati. Hala Angjirso Hanjangpi ta. Lasi alang nang ke belek un dakpo, itum abangke la Junali Terangpi, lo ne hem asor, non abangke, itum abangke dorapetpo. Non abangke. Lasi itum akai along, itum kachobochi along abangke, madu ta nangchiyok dorinon, lake madu ta, ajat alang ke gre bawok ta nangchiyok dorinon. Itum ning arong aji pen itum dopo, thakpo, lapen ke osomar abangke ne chelangdunji pulo, sitame apai abangsi osomar ke nangchelangdun longlelo. Ne pen jongsi nangchekak lote osomar ke nanghat nangkuri longlelo. Tangka ta nangpi nanglo, poisa ta nangpi nanglo, lapen ke nephan ke nanglang ta nanglelo. Osomar aphan ta ne chelangpo, osomar aphan ne pacharlipo pusi alang thangji nangpulo lake. Lasi osomar atum aning hang pen nelong abang abang ne accept ji, I welcome them. Ne vangri upi akin osomar mati, osomar aphan ke. Labangso videos pu same nanglitum theklonglo, neli same theklonglo, viral pik chethangpik hangjanglo. Alangli ha akhai lo si kachongdat si do, dak hem abangke apiso so do. Alangli hadak kachethanpon, mate lamklar kachepipon along ke, nenong dotanglo, dotanglo, nenong doping hangjang pusi alangli hadak kachethanpon. Lasi lalo, ilitum kemanghu dam memeji athai ta ave, ilitum kipudun nangji, dak ke lapu helo. Alangliphan anong jolo chethanglo. Alangli jongsi choklemkle pin pulote monit atum koson anong kejoi ke. Duhu si ke alangli ne ke kali, ne ke en-e, nephan ke nenong nangkejotop, agreng magreng alangli ningjelo. To chok pulo rat atum pusitame bang hem isi alam, ehem irit phrek jam, hem isi alam kachetonte ajoine si lapuson lo alanglitum pu. Sitame hala lamklar kachepi ateng pen non ke milailedetlo. Alangli anu kaprek enkok chadilo don marli atum. Alangli anu kaprek enkoklo, enkoklo. Sitame alangli isi videos chobonai pen social media athengno chepaklang dak hangjang. Lake ini isi ningduk meme, alangli lapuson abang klemkledet nangji. Alangli chot pen ne alangli chebohong pusitame hala alangli osomar aphan ke alangli matha nangji pulo. Lapuson angdeng an alangli klemkledet nangji pulo. Alangli osomar kopilo kamathapo? Alangli sopo kopilo kamathapo? Labangso video asonsi ketheklonglo pulote alangli osomar kopilo mathaji ke? Ko-an angdeng lo kamatha dampo lahai osomar. Alangli labang asapso matha damchet nangji apotlo. Lapen ke halabangso videos kabonai ahut neli kaningje damji kangtung abang ke, hala a-osopi pusitame videos along nangcheklangdunlo. Halabangso nangcheklangdun a-osopi sitame asapso mathachet nangji apotlo. Ne bang ahem arit phridunde pu alangli mathadun nangji pu. Non ke alangli ke bang ahem bang arit phridun asonsi mandetlo don marli atum. Bang apiso dodong, bang aso dodong theklor pen. Alangli kachinine pen kali, alangli theklor pensi bang apenam cheraipidet khangjanglo. Alangli ta inut so arlo la-an angdeng kedamde det nangji pusi neli ahin pen ta matha damlo. Athe so arlo atum ke chechinirep, aning keduk, ining ke-oi kosonlo ma. Epenan thilot puta pu-un-e, reng-ak puta pu-un-e, emek lorlor, emek athengno epenan aphan bang nangcheraipidet pute ko-an ning duk, ko-an ning ke-oi, nangli ta chechinilo, neli ta chechinilo. Hala so sopi sitame alangli la chechini nangji pulo. Osomar ha matha dam nangji. Osomar labangso videos ketheklong pen kopilo kamathapo. Non apor ahut lahai osomar atum api apo akanghon si kenangji, api apo akanghon si kar-i. Lapuson kar-i ahut alanglitum lapuson angdeng kedamlo pute lahai osomar kanahokji angring thepiklo donmarli atum. Nanglitum ta matha damtha, lapen ke halabangso alam arjan kabondai vek amonit atum sitame matha damchetha asap oke. Nanglitum phone pen chebohong aling chebohong, chipu aling chipulo. Sitame rat athengno lapuson abang ke vanvedet nangji. Neli kamatha dam ateng pulote. Nanglitum kamatha damji abang koson tong ne, neli kamatha damji ateng pulote. Isi alam chethan dam sinang, alangli ningkan ano ne akhai lo sai kachongdat. Nangli ta chinine, neli ta chinine. Tame dak hem komatlo kachonghong kok abang do pulote alangli achor arup mate apiso aso do. Ningkan kangthim kangthim alangli osomar pen banghini tichom tichom alangli dak kedo hem chonghong kok ahem asor aphan. Sitame alangli kevangpiji kali, alangli lapuson akam si klempi rong. Alangli ning kaparongji, ning kapatheji adim si alangli ning kapa-oi, amekri kapabu asonsi mankoklo donmarli atum. Nanglitum sitame theklonglo. Alangli mathaji mane komatlo nang lapuson alam nangchejokdun. Nangphan ne nangchinine, neli ta nangchinine. Ahok lake, nangli ta nangchinine, neli ta nangchinine. Nangli hem konane, neli hem konane. Sitame isi ningjedun meme, ningjedun tungduk. Lapuson angdeng jongsi kedamlo pute osomar kanahok thepik, emethang si chechinilo lahai ke. Nangli ta chechinilo, neli sitame chechinilo. Cheplangdet ako kejoi ke, choklemdet ako kejoi ke. Sitame nangli mo arnisi ako nangli sitame nangli ning che-oiji. Non mirak rak ako nanglitum chepachorlo hadak nek ni ning karong ning bohong pen dolo. Sitame mo ningkan nang nangkelelo pute nangli ning chomathaji tua barim aphansi. La nangpiso nangso kedotang aphansi nangli ning chomathaji. Matha damtha. Halapuson ahut nangliphan nang-accept lang ma dak hem do abang ta. Nang-accept selo ke. Mo kesar kekri apor ahut nangliphan komatlo nangkelangpo. Nangliphan komatlo nangkanghonponpo. Lapuson angdeng si nangli damlo pulote. Lalo. Nangka nangli kamunthi dam nangji adim abang ke. Ako dothulang labangso videos nanglitum lang-iktha. Ningve ningtum chiwana lo. Dani sarpimar do latum si pachukadun ne piso aphan. Asopi aphan chijor dam esi, ne hem asor aphan ta latum si kejor dam. Laso piso do. Laso piso aphan sa chijor dam, laso pi apok lo, lake a-osa lo. Kalang lo. A-osa lo. Kalang lo. La a-osa lo non dokok ke asopi ma jor dam desi pini ke ne piso aphan si kejor dam lo. Laso cheplang do. Amen, than na diko. Amen, amen, amen. Kejor dam ke sarpimar amen ke Tara Singnarpi. Ne piso amen ke Rima Singnarpi. Amuka laso achor amen dam ke Sampri Ingtipi. Latum hepe pon kri si latum chijor dam. Sorry. La ne bahai laso achor si first chokadunlo. Pini ke ne piso chokadunlo. Pini ya 10 days lo ne piso kedun ke. Pini pen arni kep lo. Laso piso chokadun ke, ke ne piso pini chokadun. Laso arni pisi chijor laplo banghini aphanta. Non dak chingvai dam jo, de nangjum sian jo. Pini non nasi chebohong dam. Non apor ko-an lo. Non apor baji 12 ra minute 46 lo netum chebohong dam asi kevang. Laso arni pisi chijor laplo, asopi aphanta laso arni pisi chijorlo, ne piso aphanta laso arni pisi chijorlo. La-an le jo. Laso pen ne kosonsi do thekpo non. Ne hem do kejoine lo bona, osomar banghini ta na, na okan bo. Non ne ton thai kosonsi lo ne kajinsunpo. Ne hem do kejoine nangliphan laso ne heavy kang lo bo. Itum kejo nanglong pejek the. thekthe, ri nanglongpi thekthe. Tangka ma nanglongpi thekthe, jai lo bo. Na aphrang bang along kedun tang. Mepi tame ne nang-en lo ne, risomar kangthir ta. Nang ingdeng ansi pinan dodetpo. Non ne pen nang par nangdodam lo, ingdeng kethom kechok lo ne. Nangphan mepi tame ne nang-en lo. Thangthe bon mesen bon pu. Tame na. Lasonsi nang kangrong itum ha. Nahok le dodam aku, osomar aphan chesona. Labangso video along pusitame apiso abang bang along kadunjui mate komatne chojor damdet pusi labangso video along alangli kaningje ponlo. Ko-an ta nahok ne nangli ta chinine neli ta chinine. Sitame madule lapuson klem pusitame bang apiso aso aphan ke lason kevipi nangne. Bang ahem arit ilitum pridun nangne. Tangka ajoine, poisa ajoine pen ilitum lason klempidun nangne. Nangliphan nangklem ta, nangli ta, nangli ning dukji, nangli ning kangji, nangli ning jangjeji. Lasi bang ahem bang arit along ason klemdun nangne. Madu atum pusitame. Osomar pen kachiru kacharnap social media along nanglitum sitame theklonglo. Kelangdun anta mikri jangdun pro. Lasi nanglitum lapuson abangphu abangphi aphan kopilo kepuji, nanglitum le nangpachini ik. Lapen ke ako isi videos dothulang. Ne ajat ta chinine. Lapen det aphi ta risomar alang pulo ma alang ai chethan. Hala puta piso aso do. Somar bahaini hala puta. Nangphan lo ma, nangliphan lo ma nangpanglangpo. Hala pum lo ma panglangpo. Non neli thangta pupelo, nangli hem a-contact a-number nangchipinon, neli nangchethondunpo. Ha, hem an. Ha, hem an nangliphan nangchethondunpo neli. Daito lo. Suri ko-an ma nangji, neli nangpipo. Amat next week damnang konta. Lapen Barnabas inut ke la showroom ke nangdodun longlelo. Nangli inutvet donangpo. Ration seson kopima kedorde phuphe, osomar kecho kejun kopilo ma kedorde phuphe neli nangrappo. Lapen la Barnabas inut ke nangdodun longlelo lake. Bang ta piso aso do. Ako nangli hem ta, nangli bai, nangli po atum nangmatha dei. Nangli kopilo ma. Ne non la han thengpom ma. Elvin! Elvin! Elvin, la Barnabas an matha da. Barnabas an matha. Barnabas nalo to. Kopulo nangcheklem mai ke. Ha? Sarmar lo ma somar lo. Nephan nangthan pame do. Labangso videos along pusitame, labangso videos along ilitum kethekdam along ateng, kachinidam ateng pulote, lapu ta achor do, ha lapu ta achor do. Konane akahai losi katpon rapjui asonsi dak itum thekdam lang. Tame bipik lang hala so sopi along. Chini lor lor pen ilitum lapuson akam klem nangne. Chinine det pen itum chinine. Chini lor lor pen ke itum klem nangne. Nangli pusitame nangli piso do, hala pusitame bang ahem asor do. Lapuson angbong itum bang ahem kepridun ke itum klem nangne. Ko-an nangli kekatdetpo, ko-an chomathudetpo nangli. Itum ning kehang, ning kachedok si chopachor lo ha kecheng pen pusitame. Sitame non ephoi lapuson angdeng kevangjui pulote nangli kopilo, nangli ning arlo kamatha. Jinso sema. Halaso so ke bipik lang jo. Apai along lapu chebap chop la. Lahai alam karjunang, lahai alam kethekdun long alangli. Non ke alangli buji jelang a-oso abang ke sitame mo kethelo lahai videos theklong ke. Chijinso sema. Madu abangpi abangphu le klem sitame lapuson nangklemkledet nangji. Angtang kachongdat kevang amen pen ilitum lason nongno kachevan nangne. Angtang nangchongdat noi, nangchongdat vet noi. Piso rong, rong pen arloso nangkekatlin, rong pen pinso nangkekatlin itum klem nangne. Angtang nangkachongdat pute nangchongdat vet noi. Lapu helo neli kipudunji abang ke. Kecholongle, kejunlongle pensi ilitum nangkachongdat. Sitame ladak itum piso banghini, penan banghini kedo le itum dak.